Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Fulko Nikolaus ja Eesti 12. Sajandil. Saate külalised on ajaloolane Tiina Kala ja ladina keele filoloog Kristi Viiding. Head vaatamist! Alustaksin esimese küsimusega, et kes on Fulko ja Nikolaus ja mida me teame sellest ajast? Kui me teaksime vastata küsimusele, kes on Fulko ja Nikolaus, siis me oleksime päris palju ajaloouurimises edasi jõudnud. Sest olemasolevate allikate alusel me teame, et Fulko nimeline Prantsusmaal mungaks saanud isik oli määratud eestlaste piiskopiks. Ja Nikolaus oli väidetavalt Eesti soost munk Norras, keda sooviti Fulko abiliseks määrata. Kellelt need algatused täpsemalt tulid, seda me praeguseks enam ei tea. Ja mis puutub sellesse ajastusse laiemalt, siis kirjalike allikaid selle kohta on suhteliselt vähe. Samas neid siiski on, mis tekitab tunde, et me peaksime nii mõndagi teadma. Aga nende allikate laad on kahjuks selline, et konkreetseid ajaloolisi teadmisi on neist siiski üpris keeruline tuletada. Ja vast kuluks ära ka lühendane taust 12. sajandist üldisemalt, mis on mõningaseks eellooks Eesti risti usustamisele sajandi lõpul või peaasjalikult muidugi alates 13. sajandi algusest. Et kõik need sündmused, mis kokkuvõttes viisid Skandinaavia ülikute ja kõrgvaimulike huvini selle piirkonna vastu, nende juured ulatusid 11. sajandi vagadusliikumisse, ristisõdade algusse ja lootusse, et ka seni veel paganlikuks jäänud rahvaid Põhja- ja Ida-Euroopas on võimalik risti usustada. Või eti tekis huvi nende risti usustamise vastu, sellepärast, et Lääne-Euroopa ju muidugi oli kristlik väga ammu ja selle ajani, ehk siis 11-12. Sajandini, ei olnud sealsed vaimulikud või suurnikud lihtsalt ilmutanud tõsisemat huvi nende piirkondade ristimise vastu. Ajalookirjanduses tihti peale esitatakse Läänemere idakalda muulgas Eesti või eestlaste või eestlaste eellaste ristimise eelloona ristisõda vendide vastu. Ja omal kombel see nii vast võibki olla, seal on suhteliselt palju sarnasusi, küllaltki palju on uuritud vendide ja taanlaste suhteid, vendide rüüsteretki, taanlaste vasturetki ja historiograafias ja viiakse just need rüüsteretked ja vasturetked oma vahel kokku ja tuletatakse nendest vendide ristimise eellugu, mida ongi kohane ja põhjendatud teha, aga samas ütleb see siiski suhteliselt vähe selle kohta, milline võis olukord olla Eestis. No kas või ilukirjandusest on ju hulgaliselt näiteid, mis räägivad eestlaste muistsest elukorraldusest. See eeldab seda, et koha peal oleks olnud mingisugune võim, mis oleks saanud ennast kehtestada, selleks, et ristiuse vastuvõtmine saanuks toimuda eestlaste seast nii-öelda koha pealsest algatusest. Ja see on ka üpris viimasel ajal olnud ajalookirjanduses ka teemaks, et kui palju võis eestlaste hulgas olla kristlasi ja kas neid kristlasi võis olla ka ülikute hulgas, kas ristiusu vastuvõtmine võis nii öelda alata järgjärgult juba enne Saksa-Taani vallutust, mil me sellest rohkem teame.
Aga nendele küsimustele me kahjuks vastata ei saa, sellepärast et igasugused selgesõnalised allikad meil selle kohta puuduvad. Mis viibki nüüd järgjärgult piiskop Fulconi, kelle kohta ja allikaid tõepoolest on. Ja peamiseks allikaks Fulco kohta on Fulco kunagise abti Petrus Tsellensise kirjad. Petrus Tsellensise kirjad on nii ajaloos kui kirjandusloos väga tuntud. Neid on kokku teada 184 ja need on uuritud, need on avaldatud korduvalt ja korduvalt alates 17. sajandi algusest, küll suuremate, küll väiksemate kogudena. Ja need kirjad esindavad 12. sajandi levinud epistolaarkultuuri, kus väga süvendatud huvi kirja kui žanri vastu. Ja need kirju mitte ainult Petrus Tsellensise, ehk siis Montiela Selli kloostri abti Petruse kirju, vaid ka teiste omaaegsete tuntud kirjakirjutajate, tuntud usuliidrite kirju on kollektsioneeritud juba nende eluajal, on kollektsioneeritud tagantjärele, neid ühte kogus ümber kirjutatud. Aga mis nüüd on sellise allika puudus ajaluurimise seisukohalt, on see, et ega neid kirju ei talletatud mitte selleks, et ajaloolisi fakte sealt hiljem leida, vaid nende kirjade õpetlikkuse, nende stiili ilu tõttu. Ja samasugune probleem on ka Petruse kirjadega. Petruse sünniajaks peetakse umbes 1115. aastat, oli pärit arvatavasti võrdlemisi mõjukas šampanni perekonnast, ja 1145. aasta paiku sai temast Montiela Selli kloostri abt. See oli rikas, mõjukas, vana klooster. Selles ametis oli Petrus 1162. aastani arvatavasti. Seejärel sai ta Rämsi Püha Remigiuse kloostri abtiks, millises ametis ta oli 1181. aastani. Ja nendest kahest perioodist pärinevadki tema kirjad, ja hiljem kirjutati nad kahte eri kogusse ümber just vastavalt sellele, millises kloostris nad olid kirjutatud. Võimalik, et neid kirju oli veel, aga nagu öeldud, kuna neid kollektsioneeriti just nimelt nende õpetlikkuse ja stiili tõttu, siis ehk rohkem niisugused asisemad kirjad võisid jääda ka nendest kogudest välja. Seda sorti allikate just nimelt niisuguste kirjanduslikel kavatsustel kogutud allikate puudus ajaluurimise seisukohalt on muuhulgas see, et nad ei ole ju säilinud originaalina. Neid, nagu siin ka Petruse näide osutab, kirjutati ümber rohkem kui üks kord. Kirjutaja võis eksida ja võimatu pole ka see, et sellist kollektsiooni moodustades võidi kirjade stiili tagantjärele veidi redigeerida, mis teeb väga küsitavaks selle, kui ajaloolane hakkab kinni ühest kindlast väljendist või ühest kindlast sõnast ja üritab selle kohta teha oletusi ajalooliste sündmuste kohta. Mis on praegusel juhul, mis puudutab piiskop Fulcot ja võimalik ka, et tema võimaliku abilist Nikolaust, suhteliselt oluline, sellepärast, et see, mis nende kohta on kindlalt teada, seda on niivõrd vähe, et üritada sealt midagi veel kirjasõnastusest juurde pigistada, see kiusatus on väga suur, aga see kiusatus võib viia valele teele. Me mainisime, et Fulco Nikolause kohta on olemas mõned kirjalikud ajaloallikad, aga kas Fulco ja Nikolaus võisid Eestit külastada ja kas on olemas esemelisi ajaloallikaid, mis 12. sajandist võiksid kinnitada või ümber lükata ristiusu mõjusid Eesti aladel?
Alustades küsimuse lõpust, et kas meil on esemelisi allikaid, siis siin saaksid kindlasti arheoloogid väga pikalt rääkida. Aga probleem on selles, et nende esemeliste allikate kindel sidumine inimeste tõekspidamistega on äärmiselt riskantne. See tõttu näiteks arvukad ristripatsid, mida arheoloogiliste väljakaevamistel on leitud või kõik võimalikud muud esemed, mis just kui võiksid osutada ristiusule, siis nende tõlgendamine vastamal moel on siiski äärmiselt küsitav. Ja mis aga puutub sellesse, et kas Fulko ja Nikolaus võisid tegelikult ka Eestis käia, siis on ajaloolasi, konservatiivsemaid ajaloolasi, kes seda kategooriliselt eitavad. On neid, kes seda peavad, näiteks Paul Johansen, mõeldavaks, eeskätt Fulko puhul, aga siiski ebakindlaks. On ka neid, kes arvavad, et ta siin kindlasti pidi käima, aga tegelikult ei ole meil mitte ühtegi kirjalikku rääkimata esemelistest allikatest, mis lubaks Fulko Eestis käimist kinnitada. On ja, üks katkend paavst Aleksander kolmanda kirjas Taani usklikele arvatavasti 1971. aastast, mis võib-olla lubaks hea tahtmise korral järeldada, et Fulko ehk käis selle rahva seas, mille ristimiseks talle ülesandeks oli tehtud. Credimus sane universitati vestre innotuisse qualiter venerabilis frater noster Fulko Estonum episcopus in opia et paupertate prematur et ad convertendam gentem illam sui episcopatus quae Christiane fidei ignorest totis viribus elaboret et quantum potest sollicitudinem ac diligentiam adhibere procuret. Me usume tõesti, et teile kõigile on teada, milline puudus ja vaesus rõhub meie auväärt venda Fulkot Eestimaa piiskopi ja et ta seda oma piiskopkonna paganarahvast, kellele on tundmata ristiusk, kõigi pingutustega püüab pöörata ning teeb seda hoolikalt mure ja armastusega nii palju, kui ta suudab. Siin on nüüd aga see probleem, et kas see puudus, mis Fulkot vaevab paavsti sõnade järgi, kas see kimbutab teda tema piiskopkonnas ehk Eestis või siiski Taanis, kus ta selle ajal arvatavasti viibis. Ja kas ta teeb oma pingutuse Taanis või ta teeb neid Eestis. Et seda see kiri meile tegelikult ei ütle. Ja tuleb muidugi ka arvestada seda, et tegu on ju paavsti kirjaga, kes asus nendest maadest väga kaugel. Ja kelle nii oli tõenäoliselt lihtsalt jõudnud palved kirjutada midagi, mis Fulko olukorda natukene parandaks. See ei tähenda seda, et nagu siin juba ka ennist osutatud, et me igast sõnast, igast tegusõna vormist kinni hakata sellisel moel, et see tõepoolest nõnda toimus. Et see on nüüd jah niisugune kirjakoht, millest igaüks võib välja lugeda täpselt seda, missugused tema eelistused või tema usk selle koha pealt on. Ja mis puutub veel Petrust Selensise kirjadesse ja ka mõningatesse paavst Aleksander kolmanda kirjadesse, siis nende järgi on püütud küll Fulko käike rekonstrueerida ka võib-olla tema tegevust Prantsusmaal. Aga probleem on selles, et niisugusel kujul, nagu need kirjad meieni on säilinud, nagu nende kirjade tekst õigemini meieni on säilinud, ei ole nad dateeritud. Nad on dateeritud oletuslikult teiste teada olevate sündmuste kaudu, mis tähendab seda, et kui mõni uurija oletab, et kiri pärineb näiteks 1971. aastast ja teine oletab, et ta pärineb paar aastat hilisemast ajast, siis selle järgi tegelikult praegusel juhul Fulko liikumisi rekonstrueerida on väga keeruline. Juba ka tema piiskopiks pühitsemise aja osas on ajaloolased erinevatel arvamustel. Osa arvab, et see võis toimuda 1964. aastal
osa 1967. aastal. See oletus põhineb peaasjalikult peapiiskop Eskili, Lundi peapiiskop Eskili Prantsusmaal viibimisel. Tema eksiilis viibimisel, mis oli põhjustatud sellest, et Tani kuningas Valdemar esimene toetas ajutiselt vastu paavst Viktorit, samas kui Eskil jäi truuks Aleksander kolmandale. Ja Eskil oli pikalt Prantsusmaal. Ja 1968. aastal pöördus ta Taani tagasi, nii et Fulko pidi olema piiskopiks pühitsetud enne seda, kui Eskil Taani tagasi pöördus. Ma küsiks korra veel selle kohta, et millistest raamatutest me praegu saame neid katkendeid lugeda ja kas me teame ka, kus arhiivis on säilinud need ümberkirjutused ja küsiks veel seda ka, et kas te ise olete saanud mõnda originaali ka oma näppude vahel hoida või vahel? Ei ole, aga Eesti ajaloolastele on Fulkoga seotud kirjad kõige paremini tuntud Friedrich Georg von Bunge välja antud Liefest und Kurländische Suurkundenbuchi esimese köite kaudu ja üks kiri ka kuuendast köitest ja lühikokkuvõtte kolmandast köitest. Et need on tavaliselt need köited, mida 12. sajandi Eesti võimaliku ristiusustamise loo puhul ajaloolased kasutavad. Aga praeguseks kõige parem ülevaade Fulko puudutavatest kirjadest või siis Petrus Tsellensise kirjade kogu on Julian Hazeldini 2001. aastal ilmunud väljaanne, kus antakse ka väga põhjalik ülevaade kõigist nendest erinevatest käsikirjadest, ärakirjadest, nende asukohtadest. Nad on praegu hoiul mitmetes erinevates valdavalt Lõuna-Euroopa mäluasutustest. Mis aga puutub tässä esialgsetesse Petrus Tsellensise kirjade kogudesse, nagu mainitud, üks nendest moodustati ilmselt Selli kloostris, teine püha regimiigiuse kloostris Reimsis. Siin mingil ajal kirjutati nad ümber ühte kogusse, aga see on kaduma läinud. Selle põhjal küll ilmus juba 1613. aastal esimene Petrus Tsellensise kirjade väljaanne, nii et mõningad kirjad ongi tuntud ainult selle varaseima trükki väljaande järgi. Nii et selline üpris kirju pilt on nende Petrus Tsellensise kirjadega. Aga nüüd vaatame siis neid viite katkendid, mis te olete välja valinud ja saate neid siis ka pisut lähemalt kommenteerida ja anda ka hinnangud, et kui usaldusväärsed need on ja mis nendest võiks siis välja lugeda või mis järeldusi saaks teha või mille puhul on see järeldus tegema ka ebakindel. Võib-olla natuke kirjeldada ka, kuidas ajaloolane need järeldusi teeb, et mille puhul saab nagu kindlalt midagi väita või mille puhul ei saa väita. Siin peab võib-olla pöörduma veel kord Petrus Tsellensise ja üldse tolleaegsete kirjade, kõrguvaimulike kirjade stiili juurde. Et see on äärmiselt paljusõnaline, väga ilutsev. Seal on palju tsitaate, eeskätt muidugi pühakirjaste, aga ka antiikautorite tsitaate. Ja eriti niisuguste tsitaatide puhul on loomulikult võimatu öelda, kas see kajastab tegelikust või on see sinna pandud lihtsalt teksti ilu pärast. Ja selliseid täiesti konkreetseid väiteid on nendest kirjades üpris vähe. Alustada võib Petrus Tsellensise kirjast Rootsi kuningale Knut Erikssonile, Uppsala peapiiskopile Stefanile. Arvatavasti võis see kiri pärineda 1970. aastast või 1970. aasta paiku on ta kirjutatud. Et nagu öeldud, nende kirjade dateerimisel on eri arvamusi ja arvatavasti ei olegi võimalik seda kunagi täpsemalt kindlaks teha.
aga üks katkend sellest kirjast, Fulkot puudutav katkend, kõlab järgmiselt. Nun uskve kvakve despero de misericordia dei, kvia te manu nostra manipulum benigne suscepit, Domnum Fulconem episcopum, quondam monachum nostrum, et in claustrali religione anobis enutritum, ad summum provexit sacerdotium. Recognoscimus in eo vultum nostrum, et speramus, quod nen non recedat cor eius ad eo nostro et amandatis eius. Cum ergo opportunitas grata obtulerit, quod tempus habere possumus, atque eum instruendi et informandi in ampliorem Dei dilectionem, cantanter et devote excipimus, quia ulterius nonneum videndum usque ad tronum gratiae et ad distributionem eterni stipendi arbitramur. Ja ma ei kaota iial lootust issanda alastusele, sest ta võttis minu käest heldelt vastu manipuliimiu, ja tõesti sisand Fulko meie kunagise munga, kes sai meie juures kloostis usuõpetust ülimasse piiskopi ametisse. Tunneme tema sära oma pale ja loodame, et tema süda ei tagane meie jumalast ja tema käskudest. Niisiis, kuna oli soodus juhus, et meil oli võimalik teda siiani õpetada ja harida suurema jumalarmastuse suunas, siis nüüd võtame me tänulikult ja pühendunud teatavaks, et enam me teda ei näe kuni issanda armu troonini ja igavese armu jagamiseni. Sellest kirjast me saame teada, et Fulko on endine Petrus Sellensis ja munk. See tähendab seda, et ta on mungaks saanud Selli kloostris, samal ajal kui kiri on kirjutatud siis, kui Petrus oli juba püha Remigiuse kloostri apt. Ehk siis ta tunneb Fulko vastu jätkuvalt huvi, tema missioni edendamise vastu jätkuvalt huvi. Kas ta teeb seda päris omal algatusel või on keegi, näiteks Skandinaavia kõrgvaimulikud, temalt seda palunud, seda me ei tea. Seda me arvatavasti ei saa kunagi teada. Küsimus on ka Fulko päritolus. Et see, mida me sõna selgelt tõesti teame, mida Petrus Sellensis ise väidab, et tema on Fulko võtnud mungaks omal ajal Selli kloostris. On ajaloolasi, kes arvavad, et Fulko võib-olla oligi üldse Taanist pärit. Taani kõrgvaimulikel olid 12. sajandil Prantsusmaaga väga tihedad sidemed. Mitmed neist olid seal õppinud ja näiteks Peeter Rebane on arvanud, et Fulko tuli koos Eskiliga Taanist Prantsusmaale, jäi Selli kloostrisse ja seal sai Petruse käe all mungaks. Aga on siiski ka teisi arvamusi, et ta oli pärit sealt samast šampanjist. Võib-olla, see on ka oletus, puhas oletus, et ta oli Petrus Sellensisele kuidagi moodi sugulane või hõimlane. Aga selge see on, et me tegelikult tema päritolust mitte midagi ei tea. Võib-olla mõningast julgustust nendele, kes arvavad, et Fulko võis olla algselt Taanist pärit, pakub Petrus Sellensise kiri peapiiskop Eskilile, jällegi umbes 1970. aastast võib-olla paar aastat siia sinna. Ja üks katkend sellest kirjast kõlab nõnda. Pauper iste episkopus, Domnus Fulko, kvem per evangelium in Christo ego genui monachum, et vos episkopum, de magnificentissima liberalitate vestra deo gratias nobiscum refert, exponens quod sustentamentum vitae et peregrinationis sua vos habet et semper habiturum confidit. Scitis, Domine Pater, quam turam provinciam sortitusit, et quod animam suam in manibus suis posuerit, potius mortem semper expectans quam longem vitam. Scitis etiam, quia qui profetam in nomine profetae recipit, mercedem profete recipit. Unde remittimus eum ad vos, et commendamus eum deo et vobis. Retinuimus eum, sicvide malo tempore, remittimus autem bono et congruo, ut visitet messem,
Utrum matura sit ad metendum, an immatura ad laborandum. Vaene piiskop isand Fulco, kelle mina pühitasin Kristus evangeeliumi nimel mungaks, ja teie piiskopiks tänas meiega koos Jumalat, teie lahkema helduse eest öeldes, et teie olete tema elu ja rännaku toetajaks ja et ta usub, et jäte selleks igavesti. Te teate isand paater, kui karmi provintsi ta lahkuda kavatseb ja et ta annab oma elu tema kätesse pigem surma kui pikka elu lootes. Te teate ju ka, et see, kes profeti vastu võtab ta profeti nimetõttu, saab profeti palga. Nõnda siis saadame tema teie juurde, soovitades seda teile ja issandele. Me hoidsime teda kinni halval ajal, saadame aga teile heal ja sobival ajal, et ta saaks hinnata saaki. On see küps lõikuseks või veel küpsetamata ja nõuab vaeva. Selle kirja puhul on ajaloolased palju arutlenud selle üle, et mida siis õieti tähendab see hea või halb aeg. Ja kõige tõenäolisemaks on peetud ilmastikuolusid. Et muuhulgas näiteks Taani või ka Taanist, võib-olla ka Taanist Eestisse seilamise võimalusi. Kas meritsi liikumiseks on ilm sobiv või mitte. Samas rangelt võttes on siin räägitud ainult heast või halvast ajast. Kas see tähendab ilma või see tähendab hoopis midagi muud, võib-olla mingisuguseid poliitilisi ebakõlasid sihtkohas, kuhu Fulco pidi minema. Seda me ei tea. Ja see kiri kõlab võib-olla mõnes mõttes natukene õigustavalt või vabandavalt, et me ei ole teda veel saatnud, aga me saadame ta nii pea kui võimalik. Et kas see tähendab seda, et peapiiskop Eskil või mõni teine Taani suurnik on näiteks tundnud huvi selle vastu, et kuhu siis ometi see piiskop jääb. Need on kõik küsimused, mida selle katkendi põhjal saab esitada, aga millele meil ei ole mitte mingisugust tõsikindlat vastust. Ja veel selle katkendi lõpuosa, mida saab tõlkida nõnda, et saadame ta teie juurde tagasi. Ehk siis see on mingisugune alus oletuseks, et Fulco äkki oligi Taanist pärit. Aga ta võis ja osa ajaloolase arvab, et reisiski rohkem kui üks kord Taani ja Prantsusma vahel. Nii et mine tea, võib-olla oli ta siiski korra juba lihtsalt käinud Taanis Prantsusmaalt. Et kõik sellised lahtised otsad, mille kokku sõlmimiseks, nagu öeldud, otsest alust ei ole. Ja võib-olla vast mõnes mõttes eriti Eesti ajaloolaste huvi kõige rohkem ärgitanud kiri paavst Aleksander III-ndalt Lundi peapiiskopile, arvatavasti Lundi peapiiskopile, kuna selgesõnaliselt ei ole seal seda öeldud, ja endisele Stavangeri piiskopile, tõenäoliselt 1971. aasta sügisest, septembrist, mis räägib Fulcole abilise otsimisest. Ja see vastav katkend kõlaks nõnda. Prudentiam vestram rogamus, attentius et monemus, venerabili fratri nostro Fulconi, Estonum episcopu, qui ad convertendam gentem illam divina gratia inspiratus, ministerium predicationis et laborum proponit assumere, Nicolaum monachum, quide gente illa sicut acepimus est oriundus, virum religiosum atque discretum in socium concedatis. Ut tantum bonum possit perficere, et gentemillam ad agnitionem veri luminis et ad culturam et doctrinam Christianae fidei verbo predicationis auxilitat domino revocare. Palume teie arukust innukalt ja manitseme, et te lubaksite meil vend Fulcole, Eestimaa piiskopile, kes palus Jumala armust innustatuna meilt selle paganarahva pööramiseks jutustamistöö ja vaeva nägemiseks, enda kaaseks võtta munk Nikolause, ustliku ja usaldusväärse mehe, kes on sündinud, nagu saime teada selle rahva seast.
Seda selleks, et ta saaks korda saata suurema heateo ja kutsuda selle rahva tõelise valguse äratundmisele ja ristiusu kummardamise õpetuse juurde jutluse sõnaga Issanda abil. Siin on just kui üpris selgesti öeldud, et Nikolaus peaks pärinema selle rahva hulgast, kelle ristimiseks Fulkon on kutsutud ja seatud. Kas need on tingimata eestlased? Kas paavst teab kindlalt, mida ta kirjutab? Et temani on jõudnud kuuldused, keegi on talle edasi andnud, et see Nikolaus nimi on ju ilmselt siis õige, sest seda nime nii lihtsasti välja ei mõtle. Nikolaus on mingi selle rahva hulgast, keda Fulko peaks pöörama. Aga tagantjärele, esiteks me teame tänapäevast seisu ja me teame muidugi seda, mida uurijad on aastaid ja isegi aastasadu väitnud, mis nad on kindlaks teinud, kus üks või teine rahvas elas, need on meie teadmised. Aga kas need olid ka tolleaegsed paavstikuurija teadmised? Ja kas oli üldse nii tähtis erinevatel rahvastel, erinevatel hõimudel niisugust vahet teha? Olid ja mingisugused piirkonnad, kus teati olevat või siis mitte olevat ristitud rahvast. Aga kui isegi lähtuda sellest, lihtsasti ajab Lääne-Euroopanale tänapäeval nime siit segamini Eesti, Läti, Leedu kohanimesid, rahvaste nimesid, siis miks ei võinud seda juhtuda 12. sajandil. Et oluline oli paavstile see, või et kirja saajale olid need oluline, et paavst annaks kinnituse, korralduse, loa, võtta keegi Nikolaus, kes on selleks välja valitud fulkolaabiliseks. Aga jah, nagu öeldud, kas Nikolaus on just tingimata eestlane. No, põhjust arvata, et ta pidi olema Fulkole ka tõlgiks, ju siis pidi ta oskama seda keelt või neid keeli, mida räägiti piirkonnas, kuhu Fulko saadeti. Aga kui mõelda ka sellele, millised need keeled tollal olid või millist keelt räägiti Eesti alal, siis ei tähendanud see, et täpselt ühesuguse keeleoskusega saaks hakkama põhjas ja lõunas, läänes ja idas. Pole ka välistatud, et Nikolaus lihtsalt oskas mitmeid Läänemere piirkonna keeli. Petrus Selensise kirjadest ei paista küll välja tulevat, et Fulko missioon oleks olnud edukas. Ja mida tuleb kogu selle Fulko saaga puhul veel ka iseäranis rõhutada, et tema võimalikust Eestis viibimisest või üldse tema võimalikust tegevuse kohta puudub hilisemast absoluutselt igasugune ajalooline traditsioon. Meil on juba alates 13. sajandist, 13. 14. sajandist mitmeid Liivimaa eri võimude vahel sõlmitud lepinguid, mitmeid ürikuid, kus antakse mõningane tagasivaade maaristi osustamise käigule. Mõnel juhul on see isegi suhteliselt põhjalik. Mingisuguseid ristimise katseid 12. sajandist Eesti puhul nendes dokumentides ei kajastata. Ükski kroonik ei mängi seda, mis muidugi seab veelgi suurema kahtluse alla need oletused, et Fulko oleks kunagi Eestis käinud. Petrus Selensis siiski jälgis ilmselt tema elu ja tegevust ja võib-olla püüdis tema missionit edendada või vähemasti tema käekäiku kuidagi moodi silmas pidada veel ka 1980. aasta paiku, millest pärineb Lundi peapiiskopi Absalonile kirjutatud kiri, kus ta tänab Absaloni ja nendib muuhulgas ka järgmist. Ecce vestra datia remota est a nostra Francia. Distant enim et moribus hominum et consuetudinibus, sive situ terrarum. Sed virtus, sive hic, sive illic, nec vultum mutat, nec habitum, nec fructum, nec usum. Species illi una est in Dacia et in Francia. Quor sum hec, quid ad materiam presentem attinet, te insolubili et immobili vigore et decore virtutis scribere, cum sufficit gratis ferre vobis pro beneficiis
fratri et amico nostro Fulconi episcopo collatis. Ah, teie Taanim on kaugel meie Prantsusmaast, sest nad erinevad ju nii inimeste kommetelt ja tavadelt kui ka maade asupaiga poolest. Kuid voorus, olgu see siis siin või seal, ei muuda oma palet ei hoiekut, ei vilju ega tulekut. Tema olemus on üks ja seesama nii Taanis kui Prantsusmaal. Milleks see? Kuidas puudutab see käesolevat teemat, kui kirjutan vooruse igavesest ja muutumatust väest ja ilust, ehkki piisaks, kui tänaksin teid heategude eest, mis said osaks mu vennale ja sõbrale, piiskop Fulkole? Selle kirja puhul on uurijad arvanud, et Petrus on ehk mõnevõrra irooniline. Vahest peab ta Absaloni toetust Fulkole ebapiisavaks. Ja kui seda kirja tervikuna lugeda, siis tundubki siin niisugune ilukõneline, üldsõnaline toetus. Võib-olla on selle taga mingisugune poliitiline toetus pigem, aga Fulko kohta me siit küll mitte midagi teada ei saa täiendavalt. Ja see on äärmiselt omane Petruse kirjadele kui ka mitmetele teistele 12. Ja ka hilisemate sajandite ajalooallikatele, mis on sellises laadis kirjutatud, et mõnikord on nende ilukõneliste väljendite, nende vihjete või mõisteandmiste taga tõesti mingid konkreetsed asjad, millest tolle aja inimesed said aru, millest ka adressaat sai aru. Aga millest me nüüd peaaegu 1000 aastat hiljem ei ole enam kuidagi võimelised aru saama, sest lihtsalt liiga palju teadmisi on vahepeal kaotsi läinud. Et on küll selline uske lootus, et neid teadmisi saame kogu aeg juurde, aga eks nad teisest otsast jälle kogu aeg kaovad paraku. Tervenisti on Fulkoga seonduv ju teada, et teada seoses Taaniga. Ehk siis tuleb arvata ja seda selles ilmselt võime riski olla üpris kindlad, et see huvi Eesti ristiusustamise vastu tuli selle ajal Taanist. Paavst Aleksander III. Pärineb ka üks väga tuntud indulgents eeldatava ristisõja puhuks Eestisse. Aga see on et võib-olla natukene liiga järsult või liiga otseselt öeldud, sellepärast, et selles Aleksander III. Kirjas tegelikult ei räägita mitte midagi otseselt Eestisse tulemisest ja seal kellegagi võitlemisest, vaid lihtsalt paganate vastuastumisest ja muu hulgas eestlaste vastu. Nii et taanlastel oli nähtavasti vastav huvi, ehk siis Eesti poole edasi liikuda ükskõik, kas eeskätt sõjalises või kirikuorganisatsiooni laiendamise mõttes ja nendel asjadel on tagantjärele üpris raske vahet teha, ehk siis kiriku laienemisel ja poliitilistel sündmustel. Ja ka ajalukirjanduses on nad ju vahel väga tihedalt seotud ja ka kirikuajaloos on teine kord raske vahet teha, et mis on poliitiline sündmus, mis on religiooni ajalooline sündmus. Need viis kirja on kirjutatud 12. Sajandi lõpul Euroopa eri osades, Prantsusmaal, Saksamaal ja tänapäeva mõttes Rootsi aladel, siis Taanimaal. Ja nad peegeldavad oma ladina keele kasutuse poolest tolleaegseid teadmisi ja arusaamu. See ei ole päris klassikaline ladina keel, häälduse poolest juba on siin kirjades hästi näha ja lugeda, et on veel vägagi keskaegseid vorme. Ja võib-olla kõige märkimisväärsem, mis latinistile silma hakkab, on seotud just siis lause ülesehituse lause süntaksiga. Nimelt
väga klassikaliste selliste ladina keele õppijatele kuulsate konstruktsioonide nagu akkusatiivus infinitiiviga või ablatiivus absoluutus asemel on siin hästi palju kõrvallauseid, et kõrvallauseid siis, mis on moodustatud erinevate sidesõnade ja siis ka osaliselt asesõnade abil. Teine selline huvitav ja väga tüüpiline näide nendest tekstides, mis esineb, on arusaam sellest, kas kasutada siis isikulise asesõna genitiivi, ehk siis omastava käändevormi tähenduses tema, kelle, või kasutada omastavat asesõna, mis oleks suus, sua, suum, mis oleks klassikalises ladina keeles kõige tavalisem. See on see sama nähtus, mida me eesti keeleski ju tegelikult koolikirjandites lastel näeme, et see tema ja oma kasutus mõnikord ei ole kõige puhtam. Aga see on nähtus, millele hakkasid tähelepanu pöörama või mida hakkasid nii-öelda välja puhastama keska- ja ladina keelest siis juba järgmise ja ülejärgmise sajandi Itaalia humanistid, ehk siis hakati seda omastava asesõna kasutust, läbivad kasutust tagasi tooma. Ja nendes kirjades on väga huvitav vaadata, et ühe ja sama lause sees võidakse kord kasutada ühte, ehk siis tema süda ja tema käsud, kus juures siis ühel korral see tema süda on viide piiskop Fulko südamele ja tema käsud seal samas on Jumala käsud. Nii et tegelikult kui ei tea sisuliselt, millele ta viitab, siis grammatika võib olla, lause võib olla üsna segaseks jääv. Ja see on huvitav, et see joon esineb nii Lundis saadetud kirjades, kui ka paavsti enda Aleksander III kantseleist kirjutatud kirjades. Et see tundub olevat selline ühtne joon. Ja loomulikult siis selline keskaja ladina keelele üsna omane nähtus jätta välja siis sellised lühemad sõnad, unustada ära nii-öelda keeleökonoomia ja kasutada selle asemel pikemaid ja keerulisemaid vorme, mida nagu teksti ei oleks üldse vaja. See muidugi puhtalt kirjalikule registrile omane nähtus. Näiteks kui paavst Aleksander ütleb, et Nikolaus, munk Nikolaus, siis, kes on sündinud siin samas provinsis, ehk siis Liivimaal, et ta on sündinud, siis selle asemel, et kasutada tavalist klassikalist ladina keele mineviku kesksõna ortus, kasutab selle asemel väga keerulist gerundiivi vormi oriundus, mida ei ole, kes peab hakkama sündima. Et selline nii-öelda üle eksponeerimine mingite keeruliste vormide kasutus seal, kus piisaks väga, väga lihtsatest ja tavapärastest. Aga see näitab, kuivõrd oli ladina keel selleks ajaks see klassikaline kasutus tegelikult hägustunud. Ja üks asi, mis muidugi on väga ootuspärane ka nii Lundist kui ka Saksamaalt kui ka Prantsusmaalt saadetud kirjades on see, et siis varasemad klassikalise keele asesõna valikud nagu iste, ista, istud või ille, illud kasutatakse juba täiesti selgelt artiklitähenduses, mitte enam siis viitamaks konkreetsetele isikutele. Sellised peajooned võiksid välja tuua. Kuna meil 12. sajandi kohta on vähe kirjalike allikaid, mis annaksid nagu teha lõplik järeldusega, ma ikkagi küsin selle küsimuse ära, et kas ristiusk levis Eestisse algul rahumeeset või vägivaldselt, et kas sellele küsimusele me saame allikate vaatlemisel mingi vastuse öelda või ka siin on teatav ebakindlus? Allikate põhjal me sellele küsimusele vastata ei saa. Me saame kindlasti öelda, et oli vägivaldselt ristiusustamist, seda küll. Ja. Aga kas ta võis levida ka rahumeelselt, siis kui läheneda väga puristlikult, mõtta, et võtta ainult allikate sõnastus, siis me ta rahumeelset missionit millegagi tõendada ei saa, kui me just ei usu pimesi kroonik Henriku sõnu, mida ta ütleb Meinhardi kohta. Aga
Aga samas on siiski üpris loogiline, et mingisugune rahumeelne kristluse levik Eestis oli toimunud enne Saksa-Taani vallutust. See, jah, ühelt poolt küll, kui asja väidetud, allikate sõnastus meile seda ei ütle. Aga teiselt poolt oleks ka äärmiselt ebaõiglane meie esivanemate vastu, kui me arvaksime, et nad elasid nagu kotis, aga teadnud mitte midagi, mis ilmas toimub. Ainelisi allikaid, mis tõendavad küllaltki laialdasi sidemeid Skandinaaviaga, aga ka Euroopaga ja isegi võib-olla näpuotsaga Idamaadega, Venemaaga, et neid ju on. Need on täiesti piisavalt, et väita, et maailmas liiguti ringi, et küllap liikus ka siin väljaspoolt tulnud inimesi, ka liikus ka kristlasi. Et on ja üpris mõeldamatu, et mingid ristiusu mõjud ja võimalik, et ka mõningaid ristitud inimesi Eestis ikkagi oli. On allikaid, mis lubavad suhtelisema kindlusega näiteks mõne üksiku isiku puhul oletada, et ta võis äkki olla enne juba ristitud, kui toimus vägivaldne ristimine sõjalist tegevuse käigus. Aga jah, see on nüüd küll niisugune koht, kus teiste maade paralleelid ja lihtsalt tavaline loogika osutab sellele, et ikkagi mingisugune rahumeelne ristiusu mõju oli küll, aga võime me üsna selgelt väita, et enne Saksa-Taani vallutust ei olnud Eestis kristliku kiriku organisatsiooni. Aga need ei ole päris üks ja seesama. Küsin veel ka selle küsimuse lõpetuseks, et mõnikord öeldakse, et Eesti 13. sajandil liitus Euroopaga, et muidu Euroopa kaart on tänapäeval kokku lepitud, kus need Euroopa ja Aasia piirid lähevad, aga millal me võiksime siis öelda, et Lääne-Euroopa ja Eesti alad olid juba mentaalselt sarnasemad, kui nad olid varasematel sajanditel, et millal see murdepunkt või millise kümnendi või sajandi paik võiks mõelda, et nad muutsid juba päris sarnaseks Lääne-Euroopaga. Enne ju oli erinevus palju oluliselt suurem. Eks millal Eesti liitus Euroopaga? Sellele küsimusele võib iga üks anda oma vastuse. Sellepärast, et ka ajaloo uurimises või et ajaloost kirjutamises ajaloo käsitluses oli selline periood mõnikümmend aastat tagasi või paarkümmend aastat tagasi, kus seda Euroopaga liitumist, Euroopa sarnaseks muutumist või euroopastumist ükskõik kas Eesti puhul või mõne muu ääreala puhul väga rõhutati. Püüti leida tõepoolest mingisuguseid ajapunkte, millal see toimub. Ja nagu igasuguse moe käsitluse puhul hakkas see hiljem taanduma. Ja ma ajaloolasi, kes nüüdseks leiavad, et need erinevused ka kristliku Euroopa piires juba suhteliselt hilistel sajanditel, ütleme kõrgkeskajal, hiliskeskajal, et nad jäid siiski äärmiselt suureks. Et on muidugi mingisugused ühendavad jooned, kas või sama katolik usk, aga piirkondlikud erinevused ja kindlasti on see ka õige, et piirkondlikud erinevused näiteks Skandinaavia või Pürenee poolsaare puhul, et või ka Eesti, isegi näiteks Eesti ja Saksamaa puhul jäid siiski märkimisväärselt suurteks. Samas tuleks ka sellele küsimusele vastamiseks alguses paika panna, et millised need kriteeriumid on. Mis on siis Euroopale üldiselt iseloomulik või kas on mingisugust sellist ühendavat vaimsust, mida võiks hiljem täheldada ja mida näiteks enne 12. sajandi lõppu või 13. sajandi algust niisugusel kujul ei olnud. Äärmiselt raske küsimus, sest tõenäoliselt, et kui arvestada elatusallikaid, eluviisi, nii palju kui sellest teada on eeskätt arheoloogia allikate põhjal, aga osaliselt ka kirjalike allikate põhjal,
tõenäoliselt 12. sajandi näiteks Eesti ja Skandinaavia elukorraldus, võib-olla ka mõttemaailm, oli mõnevõrra sarnasem kui näiteks tolleks ajaks juba ristitud Skandinaavia ja Itaalia või Lõuna-Prantsusmaa oma. Nii et väga raske küsimus. Ja. Tõenäoliselt katoliku usk ongi ainukene asi, mis neid piirkondi hakkas ühendama, mis oli tõesti oma põhialustelt täpselt ühesugune igal pool, kuigi välistes ilmingutes ehitised olme oli ju siingi erinevusi. Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema oli Fulko Nikolaus Eesti 12. sajandil. Saate külalised olid ajaloone Tiina Kala ja ladina keele filoloog Kristi Viiding.